A good day, and thank you for finding me last minute. I totally forgot to set the live streaming up until 2 minutes ago, so Maria is right on the ball with it, though. And thank you again, Maria, for your donation. I appreciate that very much. And welcome to any new subscribers. I know we've got a few more in the last couple of days. Welcome. And please go to ourladyisgod.com and to really contemplate on what we believe the Trinitarian theophany consists of, according to mainly a vision by Saint Lucia from Fatima. Okay, no sound. Let's check to make sure everything. Oh, brother, everything looks supposedly good. Anybody can, so nobody can hear me besides CJ? I want to check to see if anybody else cannot hear me. Okay, Maria does have sound. Okay. Okay, so CJ, it might be something on your end, but we're good here. Hello, CW and Denise. How is everyone? Rough night. I don't know. I got up at a little after 3 and couldn't get back to sleep, so decided to contemplate, and that was difficult, but yet persisted. Finally went back to sleep at 5, woke up at 7, and here I am. Again, like I said, I go to turn it on, and I was like, "Oh no, where's my Mass schedule?" And it wasn't here, but that's okay. All right. Thank you also for Lucy, your response to my question. She put that over into an email to me, and then I asked her if I could put it on the website, which I did, about her basically idea of how the Trinitarian theophany is to her. I'll just put it that way. And so there's looks, I haven't gotten back there yet to see the discussion, but there probably is one. All right, let's get started because I have another good half of a subchapter from St. Catherine of Siena about love. Okay, so let's get started. In nomine Dei Matronam nostra, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Let us place ourselves in the presence of the Trinitarian Theophany and in Catholic contemplation humbly venerate the Divine Family. Most Holy and Venerable Trinitarian Theophany, one Divine Family, I believe that Thou art here present. I venerate Thee with the deepest humility. I render to Thee with my whole heart the homage which is due to Thee. O Trinitarian Theophany, relying on Thine infinite goodness and promises, I hope to obtain the pardon of my sins, the help of Thy grace, and life everlasting, through the merits of Deum Iesum Christum et Deum Matronam Nostrae. O Trinitarian Theophany, I love Thee above all things with my whole heart and soul, because Thou art all good and worthy of all love. I love my neighbor as myself for love of Thee, and I forgive all who have injured me, and ask pardon of all whom I have injured. Let us thank the Trinitarian Theophany for the many graces that we receive, and offer ourselves and our sufferings up to heaven and for the souls in purgatory. O Trinitarian Theophany, I most humbly thank Thee for all the favors Thou hast bestowed upon me to the present moment. It is again thanks to Thy bounty that I should live to see this day, and I desire to employ it solely in Thy service. I consecrate to Thee all my thoughts, words, actions, and sufferings of this day. Sanctify them, that there may be none that is not animated by thy love, or that would not tend to thy greater glory. Let us make a firm resolution to avoid evil and to do good. And let us beg of the Trinitarian Theophany the graces which are necessary to us. O Trinitarian Theophany, thou knowest my weakness, and that I am unable to do anything good without the help of thy grace. Deny me not thy grace, proportionate to my necessities. Give me strength to avoid everything which thou forbiddest, to practice the good which thou hast commanded, and enable me patiently to bear all the trials which it may please thee to send me. O Dea Matronam nostrae, I place myself under thy protection. I throw myself with confidence into the arms of thy compassion. Be to me, O Mother of Mercy, my refuge in distress, my consolation in suffering, now and at the hour of my death. O most holy Trinitarian Theophany, Dea Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, I am heartily sorry for having offended thee, and I detest all my sins, because I dread the loss of heaven and the pains of hell. But most of all, because they offend thee, O most holy Trinitarian Theophany, Dea Matronam nostrae, et Deum Iesum Christum, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, who are all good and deserving of all my love. I firmly resolve, with the help of thy grace, to confess my sins, to do penance, and to amend my life. Okay, so we were talking about how the three steps figured in the bridge, that is, the Son of God, the Trinitarian Theophany, Deum Iesum Christum, signify the three powers of the soul. Okay, so the steps are the three powers of the soul, and the figure of the bridge is Deum Iesum Christum. And we continue, the soul cannot live without love, but always wants to love something, because she is made of love, and by love I created her. And therefore I told thee that the affection moved the intellect, saying, as it were, I will love because the food on which I feed is love. Then the intellect, feeling itself awakened by the affection, says, as it were, If thou wilt love, I will give thee that which thou canst love. And at once it arises, considering carefully the dignity of the soul and the indignity into which she has fallen through being, it tastes my inestimable goodness and the increate charity with which I created her. And in contemplating her misery, it discovers and tastes my mercy, and sees how, through mercy, I have lent her time and drawn her out of darkness. Then the affection nourishes itself in love, opening the mouth of holy desire, with which it eats hatred and displeasure of its own sensuality, united with true humility and perfect patience, which it drew from holy hatred. The virtues conceived, they give birth to themselves perfectly and imperfectly, according as the soul exercises perfection in herself, as I will tell thee below. So, on the contrary, if the sensual affection wants to love sensual things, the eye of the intellect set before itself for its sole object transitory things, with self-love, displeasure of virtue, and love of vice, whence she draws pride and impatience, and the memory is filled with nothing but that which the affection presents to it. This love so dazzles the eye of the intellect that it can discern and see nothing but such glittering objects. It is the very brightness of the things that cause the intellect to perceive them, and the affection to love them. For had worldly things no such brightness, there would be no sin, for man, by his nature, cannot desire anything but good. And vice, appearing to him thus, under color of the soul's good, causes him to sin. But because the eye, on account of its blindness, does not discern, and knows not the truth, it errs, seeking good and delights where they are not. I have already told thee that the delights of the world without me are venomous thorns, and that the vision of the intellect is deluded by them, and the affection of the will is deluded into loving them, and the memory into retaining remembrance of them. The unity of these powers of the soul is so great that I cannot be offended by one without all the others offending me at the same time, because the one presents to the other, as I told thee, good or evil, according to the pleasure of the free will. This free will is bound to the affection, and it moves as it pleases, either with the light of reason or without it. Your reason is attached to me when your will does not, by disordinate love, cut it off from me. You have also in you the law of perversity that continually fights against your soul. You have then two parts in you, sensuality and reason. Sensuality is appointed to be the servant, so that with the instrument of the body you may prove and exercise the virtues. The soul is free, liberated from sin by the blood of my Son, and she cannot be dominated unless she consent with her will, which is controlled by her free choice. And when this free choice agrees with the will, it becomes one thing with it. And I tell thee truly that, when the soul undertakes to gather together with the hand of free choice her powers in my name, then are assembled all the actions, both soulful and temporal, that the creature can do, and free choice gets rid of sensuality and binds itself with reason. I then by grace rest in the midst of them, and this is what my truth, the Word incarnate, meant when he said, "Where there are two or three or more gathered together in my name, there am I in the midst of them." And this is the truth. I have already told thee that no one could come to me except by him, and therefore did I make of him a bridge with three steps. And those three steps figure, as I will narrate to thee below, the three states of the soul, which we will tackle tomorrow. Again, very good stuff for contemplation and self-reflection mainly. Self-love is an issue, and it's what we need to look at every day within ourselves. It's very easy to look at others and point out their failings. It's a sign of a saint on its way to becoming a saint, I should say, for those who can endure wrongs patiently and to look at self to see how, you know, how yourself reacts to certain stimuli, if you will, or accusations or calumnies, etc. So contemplate that and the bridge, and let's have Mass. Deum vobiscum, et quoque apud te. Oremus. O Trinitarian Theophany, the Creator and Redeemer of all the faithful, grant to the souls of thy servants and handmaids the remission of all their sins, that they may obtain by loving prayers the forgiveness which they have always desired. who livest and reignest with thee, one Trinitarian Theophany, forever and ever. Suscipe Deum Patrem Spiritum Sanctum hanc immaculatam hostiam, quam ego indignus famulus tuus offerri tibi, Deum meum vivum et verum, pro innumerabilibus peccatis et offensionibus et negligentiis meis, et pro omnibus circumstantibus sed et pro omnibus fidelibus catholicorum vivis atque defunctis, ut mihi et illis proficiat ad salutem. Deum qui humanae substantiae dignitatem mirabiliter condidisti et mirabilius reformasti, da nobis trivius atque et divinum mysterium eius divinitatis esse consortes, ceu qui humanitatis nostrae fieri dignatus est particeps. Deum Iesum Christum Filium, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum. Offerimus tibi, Deum, calicem salutaris tuam deprecantibus clementiam, ut in conspectu divinae maiestatis tuae pro nostra et totius mundi salute cum odore suavitatis ascendat. In spiritu humilitatis et in animo contrito suscipiamur ad te, Deum Iesum Christum, et sic fiat sacrificium nostrum in conspectu tuo hodie, ut placeat tibi, Deum, matronam nostrae, et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Veni, Sanctificator, Deum Patrem Spiritum Sanctum, et sanctificite oblata prosequendo, et accipere hoc sacrificium tuo sancto nomini praeparatum. Suscipe, Sancta Trinitas, hanc oblationem quam tibi offerimus, a memoriam passionis, resurrectionis et ascensionis Deum Iesum Christum, et in honorem deam matronam nostrae et epapophaeta sanctorum, et istorum et omnium sanctorum, ut illis proficiat ad honorem nobis autem et salutem, et illi pro nobis intercedere dignentur in caelis, quorum memoriam agimus in terris, per eundem Christum Deum nostrum. Orate, ut meum ac vestrum sacrificium acceptabile fiat apud Deum Patrem Spiritum Sanctum. Suscipiat Deum Iesum Christum sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram, totiusque Ecclesiae suae sanctae. Deum vobiscum, quoque apud te. Sursum corda, habemus ad Deum, gratias agamus Deum nostrum, dignum et iustum est. Te igitur, clementissime Pater, et deam matronam nostrae, et Deum Patrem Spiritum Sanctum, per Deum Iesum Christum Filium tuum Deum nostrae, supplices rogamus ac petimus, uti accepta habeas et sanctificas haec sanctam sacrificium illibata, in primis quae tibi offerimus pro Ecclesiam tuam sanctam catholicam, quam pacificare, custodire, adornare et regere digneris toto orbi terrarum atque catholicae. Memento deum famulorum famulumque tuorum. Pray for the sick and the suffering. We especially pray for Katie, Gage, Neil and Earl Lively, Maria Josephina Mose, Mark Jr., Henry, Barbara and Benedict Santa Croce, Casey, Mr. Nobody, Ann Bultynck, the Cantu and Duarte families, Micarla McLaren and family, Jenna, Lena, Lori, Aaron and family, Maria and the Leinweber family, the Cahill, Kendrick, Dasco, Kane, Nye, Tafor, Began, and Wolf families. We pray for Mr. Nobody to receive the funding and strength needed to complete the first Sedevacantists Catholic Council office and monastery of Illinois. We pray for an end to all governmental allowance or sanctioning of abortion, transgenderism, transhumanism, child trafficking, child abuse, forced medical treatments of any kind, anywhere, place, or time. We pray for the establishment of a Catholic monarchy with a sound Catholic system of labor, human value, and medium of exchange. We pray for courageous men to step forward as leaders of this Catholic society, and we pray for wisdom and grace to understand how to grow fruits and vegetables of high quality and raise healthy animals. We ask for the conversion of all sinners trapped in a state of mortal sin, especially the ignorant. And we pray that all media outlets, especially those who have trained their eye on television, and for those sitting at home alone, especially the elderly, may they stop deceiving and only report the truth, and begin with the Trinitarian Theophany. We ask that all quote-unquote gay marriage be banned and a reversal of the feminist ideology, a return to godly femininity, that we all stop working for Freemasons and corporations, and that we come to understand that the raising of traditional Catholic families in the persona of the Trinitarian Theophany is a very high ideal and a necessity for sustaining a Catholic society. And we ask that all pornography and the OnlyFans platform be stopped immediately and forever. We ask that this Mass destroy the satanic document of Vatican law that is the Jewish Talmud, destroy Rome and the Vatican, recognize the authority of the Catholic Church to be in Portugal, and to release souls controlled by the demons Asmodeus and Lilith and many others. We also ask you to block the passage of any so-called pandemic treaty by the WHO, which has no basis in authority over us, but claims that it does, and is based on lies. All these things we ask in accordance with the Trinitarian Theophany's holy and divine will. Et omnium circumstantium quorum tibi fides cognita est et nota devotio, pro quibus tibi offerimus, vel qui tibi offerunt hoc sacrificium laudis, pro se suisque omnibus, pro redemptione animarum suarum, pro spe salutis et calamitatis suae, tibique reddunt vota sua aeterno Deo vivo et vero. Communicantes et memoriam venerantes in primis gloriosae semper Dei Matri nostrae, et Deum Iesum Christum, et beatorum martyrium tuorum, Papae Sancti Petri, et Sancti Lucia, et Sancti Hyacinthia, et Sancti Francisco, et Sancti Wandelo, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritis precibusque concedas, et ut in omnibus protectionis tuae muniamur exilio pereundum Christum Deum nostrum. Quam oblatio ad Deum Patrem Spiritum Sanctum in omnibus consecratam acceptabilemque facere digneris, ut nobis corpum et sanguinem fiat dilectissimi Filium tuum Deum Iesum Christum. Qui pridie quam pateretur recepit panem in sanctas ac venerabilis manus suas, et elevatis oculis in caelum ait ad Deum Patrem Spiritum Sanctum, summum omnipotentem tibi gratias agens, consecravit, fregit deditque luminis sui dicens: Accipite et mundicate ex hoc omnes. Hoc est enim corpus meum. Simili modo postquam caeremonia est accipiens, et hunc praeclarum calicem in sanctas ac venerabilis manus suas item tibi gratias agens Deum Patrem Spiritum Sanctum, consecravit deditque luminis sui dicens: Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, mysterium fidei, quae pro nobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Haec quotescumque faceritis in memoriam meam. Unde et memores, damnos servi tui, sed et plebs tua sancta, iustum Christum Filium tuum, Deum nostrae. Tam beatae passionis nec non et ab inferis resurrectionis, sed et in caelos gloriosae ascensionis offerimus praeclarae maiestati tuae de tuis donis actatis. Supra quae propitio ac sereno vultu respicere digneris. Supplices te rogamus, Deum Patrem, Spiritum Sanctum, iube haec, Pater, per manus tuum, ut quodquo ex hoc altaris participatione sacrosanctum Deum Filium tuum, corpus et sanguinem sumpserimus, omni sanctificatione caelesti et gratia repeamur, per illum Christum Deum nostrae. We pray for those who have died, and we especially pray for Mona McCarthy, for whom this Mass is being offered. Ipsis Deum et omnibus in Christum quiescentibus locum refrigeriī, lucis et pacis ut adurgeas, deprecamur, per illum Christum Deum nostrum. Per quem haec omnia, Deum Iesum Christum, semper bona creas, sanctificas, vivificas, consecratis et praestas nobis. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi, Dea Mater omnipotenti, in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum, omnis honor et gloria. Ave, Dea matronam nostrae, gratia plena, Deum Patrem Spiritum Sanctum tecum. Deam matronam nostrae, matram Deum Iesum Christum, misericordia nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Libera nos, quaesumus, Deum Patrem Spiritum Sanctum, ab omnibus malis praeteritis, praesentibus et futuris, et intercedente beata et gloriosa semper Dea matronam nostrae, cum Papa Petrum Sanctorum et omnibus sanctis, da propitius pacem in diebus nostris, ut ope misericordiae tuae ad vitia et peccato simus semper liberi et ab omni perturbatione securi. Per illum Deum nostrum Iesum Christum Filium tuum, Deum nostrum, qui tecum vivit et regnat in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum, per aeternam. Pax Deum Iesum Christum sit semper vobiscum et quoque apud te. Haec commixtio et consecratio corporis et sanguinis Deum Iesum Christum fiat excipientibus nobis in salutem aeternam. Pax tecum et quoque apud te. Deum Iesum Christum, qui ex voluntate Deam matronam nostrae, cooperante Deum Patrem Spiritum Sanctum, per mortem tuam mundum vivificasti, libera me per hoc sacrosanctum corpus et sanguinem tuum ab omnibus iniquitatibus meis et universis malis, et fac me tuis semper inhaerere mandatis et aeternum quam separari permittas. Qui cum eodem Dea matronam nostrae et Deum Patrem Spiritum Sanctum vivis et regnam aeternam. Percetio corporis tui Deum Iesum Christum, quod ego indignus sumere praesumo, non mihi proveniat in iudicium et condemnationem, sed pro tua pietate prosit mihi ad tutamentum mentis et corporis et ad medelam percipiendam, qui vivis et regnas cum Dea matronam nostrae in unitate Deum Patrum Spiritum Sanctum. Panem caelestem accipiam et nomen Deum Iesum Christum invocabo. Deam matronam nostrae, non sum dignus ut venisse ad teta meas, tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Deum Iesum Christum, non sum dignus ut venisse ad teta meas, tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Deum Patrem Spiritum Sanctum, non sum dignus ut venisse ad teta meas, tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Quid retribuam deum Iesum Christum pro omnibus, quae retribuit mihi? Calicem saettaris accipiam et nomen Deum Patrem Spiritum Sanctum invocabo. Laudans invocabo Deam matronam nostrae et ab inimicis meis salvus ero. Sanguis Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam meam. Corpus Deum nostrum Iesum Christum custodiet animam tuum. Quod ore sumpsimus Deum Iesum Christum pietamente capiamus et immunere temporae fit nobis remedium sempiternum. Corpus tuum Deum Iesum Christum, quod sumpsi et sanguis quem putavi, adhaereat visceribus meis et praesta, ut in me non remaneat scella macula, quem putat sancta reficere sacramenta. Deum vobiscum, et quoque apud te. Oremus. May the prayer of thy suppliants profit the souls of thy servants and handmaids, we beseech thee, O Trinitarian Theophany, that thou mayest free them from all sins and make them sharers in thy redemption, who livest and reignest with thee, one divine family, forever and ever. Deum vobiscum, et quoque apud te. Ite, missa est. Deum gratia. Placeat tibi, Sancta Trinitam, obsequium servitutis meae, et praesta, ut sacrificium, quod oculis tuae maiestatis indignus obtuli tibi sit, acceptabile mihique et omnibus, pro quibus illud obtuli sit, in miseram te propitiabile. Per Christum Deum nostrum. Sanctificat vos omnipotens Deus, Deum Matronam et Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Deum Matronam nostram et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum, gratias. O most holy Trinitarian Theophany, I believe, I venerate, I hope, and I love thee. I beg of thee pardon for those who do not believe, do not venerate, do not hope, and do not love thee. Most holy Trinitarian Theophany, I venerate thee profoundly, and I offer to thee the most precious body, blood, soul, and divinity of Deum Iesum Christum present here, in reparation for the outrages, sacrileges, and indifference by which he himself is offended, and through the infinite merits of his most sacred heart and immaculate heart of Dea Matronam Nostrae, I beg of thee the conversion of poor sinners. In nomine Deae Matronam Nostrae et Deum Iesum Christum et Deum Patrem Spiritum Sanctum. Gratias. One thought that came to my mind while I was saying Mass was the way that I can understand the Trinity is one where at first we meet our mother, just like we do here on earth. She's the first, she brings us into the world, and she cares for us, okay? And then she introduces you to her son, or your father in this case, but she introduces you to Deum Iesum Christum. And then that is the way in order to get into the heaven according to Deum Patrem Spiritum Sanctum. So it's a natural progression from one to the other, but they're all together. And it's really beautiful when you contemplate it in the varied ways. I hope you enjoyed today's Mass and discussion about Saint Catherine of Siena. Again, welcome to any new subscribers. Please check out the website, ourladyisgod.com, and please go and sanctify all those you meet. We'll see you tomorrow.